Cuma ni pi berlok orang baju baju kerjaan ya kan kerjaan mau benar. Tapi berlok orang mentang orang HP ya kerja lagi football. Kaba hek bah pok menan senong yang soin kaba lakot hadu cilak sanpo hajar tingkah ke price. But ya kan ekator men la penyajakan ini soin sport socialan cultural club. But Tati berhukumkan knockout football tournament arjara kulai. Di mental poi syaka quarter final. Di quarter final kebaar kalau hapdeng ke undang yang war kan kun percaya kamar ke FC. Di kate haka arfan trik benai balai arjar kulai kepada mentak tayohi ni sajan. Di kapor kan setang haka sibdi steng janmet. Bat kamaran ke dehapo madan senong di noston. Di sawan ban bisa ada lagi jongi kemat. Bat kabairung kalong tang tan puting kawe. Kini ke quarter final kalau ke itrat bahadu kata-kata namar ke undang yang war ke dia klub pau hapo tan motion road bat kalapan plan bahaya ke player bat penihun ya pik penbala piwan pej bat kumcuru ke markasa ke badai ke klub neka sport club napo markasa ke badai tan motor shan kalapan plan ya ke player bat kami yakun teng ban poi semi final namar kani ke dia quarter final kili ya plan bro arli yang tim de pajba bro sawan kersan lem ya kini player kumju ini sport club bat kumju ya ki long seng jong kan tournament tak bah pin siutang san po tinggal ban pej ini jingan kai kalau pa istana bahadu kata-kata amar kini ki baru asli tim kila pen klan ba tadi lawar ru player ki batbet ba sawan ban pej hak tege sni ke bade si sejan hak posisi di steng jan met sawan ban pej lagi jong smart kan ba pin ihun ru jangan ini jingan kai dewan ban kersan ialah ki para kasih player ki badai na pokat hanjo ni tang kene kublai shuan ni tek du ha kata sini